Cymru'r Cant. Rhaglenni am Gymru sydd wedi byw drwy ddau ryfel byd. O'n i'n cychwyn i'r ysgol amser oedd yr ryfel byd cyntaf yn dechrau. Dyddiau ysgol. Ti'n athrawys yma yn strict iawn. O'ch chi'n cael hwnna te? Dangos y dilo bod chi'n lan. Atgofion can mlynedd o fywyd. Rhaeg i yn ffidio wyn bach. Ni roedd cael y bath cyntaf. Yn y rhaglen yma, stori Hugh Llanfairfechan sy'n gant ag un. Yr entrepreneur ddaeth yn fair Aberconwy. Oedd y Midas touch gen i chi. Look ydy hwnnw. Pob peth oeddwn i yn wneud â fo, oedd o'n troi yn arian.